Acha. Toi la dukan te 500 pra bhal Dimapur te yate pai koise. Apni la naam ki ase? Nai, naam nokobo moi. Naam nokobo. Acha, location, dukan la naam? Jaiswal Pan Shop. Chalo. Koto dibo? Kiman dibo? Ene banai dibi, chalo. Nai, ase, kiman dibo? Tinta dibo. 100 la di dibo. Mara pura ready made de ase tu. Sabi na? Pasta dibi na? Pasta? Bom la suitcase rakhi na ase tai, pan. 100 lobo na? Etu location, 100 laga. Ha? 100 laga. Dimapur local ground olop par kuri kena. Tate ase taila location to. Saise? Baba ase na, kon ase yate bohi thaka toh? Ki hoise? 25 rupees loise, laga moi ke pan alag khaise hola. Alag khaise, alag khale moi toh derta supari dibo, etu ase. Dusra alag khaise hola ta. Moi sob dibo toh. Chalo, chalo, hoine? Ki ki ase sob dikhai dibi. Hali dibi na? Hali dibi. To kom pabo etu. Hoi, hoi. Etu to ene ase. Chartai pabo etu to. Kotha kuri na. Moja, etu pani to ki karne diye? Fresh banabole na thake. 25 rupees loss jai ase. Jai ase na? Jai ase bhai. Are, apni 25 rupees loss khaile na, etu video to na viral howa pichete manu toi la dukan te 25,000 manu ahibo. Nalage. Apni laga hat charta pasta lagibo pan banabole. Polai jabo, iman manu. Are bhai, ki ki ase najane bhai, iman mitha banai ase. Supari mosto pati. Mosto, mosto. Mosto. Charta, charta. Sabi. Etu pan to na. Gun tu sai na etu ekbar. Khatam de photo khichi na frame banai na rakhibo lagibo. Cigar wigar pura chari dibo. Acha, etu ki koi etu? Ki ase etu? Shining. Aro etu scent went thake na, ki ki thake na? Lagai dibi bhai. Jabi na? Sob dibi na. Daba sabi to tate. Boga elaichi dibi. Ginti kuribo napara la daba ase. Ama elaichi ase. Etu elaichi na? Long na dibi de. Khali long hi nalage, sob lage. Baki sob ki ase? Chini, nimok, 360. Mitha tel, sitha tel, masala ki ase, sob dibi. 360. Khushi dibi na, bhal ekta dibi na. Nalage. 160 dibi, 160. 160 te ekta to 30 jabo de. Jada to olop bishi dibo la. Dibo. Tension nai. 360 nai ase. Aru tinta kori dibi, aru 160. Toi 100 khabo na. Moi to. Acha, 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 acha. Tai ke 100 banai dibi. 100 banai dibi. Ki khai tu? Tui ki kuri ase etu labra, tui ghor te loi jai decoration kuribole ase naki? Etu hali. Hoise na? Tui etu ghor te loi. Scent went lagai dim na, scent went. Halise, halise. Apni khai sabi. 160 ase na? Etu duita alag banai. Kine ase? Kamura bi kamura na aru iman bhal ase ekbar. Muk te ja logo na taste tu pai do. Mane aru hat to 2 hapta to muk te thakibo la. Anguli to 2 hapta chati na bola. Aru sobe pan to bhal banai ase. Chalo. 140. Etu la kiman loise? Etu ase. 140 aru etu. Dimapur te sob pra best pan na. Jaiswal Pan Shop. Khatkhati rasta te. Solid.